Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, namai ’ndi keu zie 23, tingkum 2023 tak mai, tingchua kedeirei nsa, Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu sam kahekibe ki Lok Sabha ge Union Minister of Minority Affairs Smriti Irani kacheube pui ze Indiaram ge Muslimme hezat kiebe lam ge samneubeibe luage pa ne kak ze Indiaram ge henaikum tingkum kum 2023 ge Muslimme gu population, Muslimme hezat kiebe ze crore 19 ze lakh 17 chang du de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge henaikum tingkum kum 2023 country project gu population chai sui ze chuna Indiaram ge ziemmename pelane bambe mina crore 138 ze lakh 8me lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge Muslimme hezatme ne mina crore 19 ze lakh 7me lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge Muslim gu total population pe gu percent gene 14.2% la de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge Muslimme hezatme kedeirei country pe bam sangne ge nggabe country ga de lei. Zai Muslimme hezatme ne kedeirei lui, Muslimme ne nai ra hanggene zaine penui gu population ziemmena kie ze nto ra hanggene hingde du kai gai de lei mina hangkat ne penui nâu, nâu na nâu chum kudau duibe hingde ze du. Zai Assam ge Assam gu Chief Minister ne sa ze, henaikum tingkum kum 2023 hechitkeu assembly session bam ge Muslimme hezatme penui nâu, nâu na nâu chum kube state ge nam ze kamto gu lei ze kacheu de lei. Henaikum kamto lak zaine du makum tingkum 2024 keriekeu ge pakenabe second session assembly bambe gene kamto ra hangge tewsing gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze ai Muslimme hezatme leisichime kaningching ma penui nâu, nâu na nâu chum kume lei ze kacheu de lei kagene kelaksiame leisichi makme ramme ne penui nâu, nâu na nâu chum ku lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze Assam ge ai Muslimme hezatme penui nâu, nâu na nâu chum kube kam ze namto lu na minminne ze Indiaram lui ze penui nâu, nâu na nâu chum kube kamto ra hangge Muslimme hezatme tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe lam gene Manipur State ge President rule kai ra hangge Assam Independence MLA Akhil Gogoi ne kie de lei tattibe kam mai ge. Zai MLA Akhil Gogoi ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkîme kakge kakleube patbe za RSS benai BJPme ne chiampatbe lei ze kacheu de lei. Zaine Raijor Dal Party Chief besuitewbe peu ne lei ze Manipur gu Chief Minister ne chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe ze pie ze ningting ge wang chikam lak tibe ziegene peize petabam gene sau lu ze tat ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Independence MLA Akhil Gogoi ne Manipur ge hezat kena ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe ting ge tingtiabe kuâ neu mak ze bam de lei, pekeu tingkeu na chang ndanai ting kakge ngkîme ne Kukime mpuimi mina hangchumme ze penui pau ni ra lu ze hetei kebak du gum ze gau ro ze kakduibe lam gene pelung ngailak ze pe kuâ neu pat lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram Siaha District kacheube bam ga chuna ngkîme gu mamro zobe ki ramme kat tu ga de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge ngkîme rahangria ramme ne mpuimi mina hangchum Kuki hezatme ze penui pau ni ra lu hetei kebak du gum ze mpuiki gau ro ze kakduibe, zaine internet ge chi penui pau ni ra lu ze mpuiki ge chui robe video upload tew gai bei zaine kai beibe ziemmena ge kieme ngaube lam gene Mizome hezatme penui lung ngailak ze Mirachan PY Mera Women Wingsme bau zene ai Siaha District ge ngkîme gu mamro zobe ki bambe ze kam ze namto ne lei ze kacheu de lei. Zaine chi Mizoram Siaha District kacheube bam ge Women Wingme bau ne ngkîme gu mamro zobe ki nam ze kamtobe runne mak ze mamro zobe ki peireige mâ mâ raw gaibe ramme ze du ngkîme kuâ gene chui tuâ kam ne lei ze kacheu de lei. Zai nchunai ndi keu zie 24 hemamai ge Marachano PY Mizo Meichia Isukong Paul benai Lai Women Associationme ne Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkîme kakge kakleube patbe lam ge zaine ngkîme ne Kuki hezatme lui tew la ze internet ge aigum mami kesia siabe kai ze, zaine hezai siabe gene ngkîme ne tribal Kuki hezatme peireige tew gaibe lam gene penui lung ngailak ze protest tew ze rally du bam gu lei ze du kacheu lei. Zaine Kuki hezatme mpuimi mina hangchumme bau ze ngkime ne penui pau ni ra lu ze mpuiki ge chui ro ze gau ro ze bambe internet ge kai bei ze ziemmena ge kieme ngau ze viral tatbe lam gene Manipur Policeme ne nzenai ndikeu hezie 22 kam mai tingchu ge Thoubal District gene mina hangkat ze nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene chuna Manipur Policeme ne mina hang mengeume chige kakezaume ze nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube kakebuakbe pat ze ziemmena ge kieme chuna Kuki hezatme chai dibe lam gene, zaine ndane tingkage ngkime ne mpuimi mina hangchum Kuki hezatme lui tew la gaibe lam gene chuna Mizoram State ge Mizome penui lung pum sang ze penui lung alak sang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Mizome ne chuna Mizoram ge ngkime hezatme bamme ze nggi ze tew nggane ra hangge tew ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Mizoram ge government ne ngkime Mizoram ge bamme leine ze rei ze tinggeu ra hangge sipai du lang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram kedei gu Peace Accord, MNF, Returnees Association, PAMRAme bau ne sa ze, Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene chuna Mizoram ge du keleu gesang ze la de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur gene pat ze Mizoram Aizawl ge ngkime ramme lungme ramme lung timi ra ma de lei ze acheu lei. Chipau ziegene PAMRAme bau ne kiam gai de lei ze kacheu lei. Manipur gene pat ze ngkime Mizoram Aizawl ge lungme leine penui keringbe nri pat le ra hangge chuna kelo ze Mizoram State sau lu ze penui dei tat ra hangge rang gai zaine kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Mizoram gu Chief Minister, MNF leader Zoramthanga ne pe gu counterpart Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Manipur gene pat ze ngkime Mizoram Aizawl ge lungme ze mâ du mâ gu lei ze Manipur gu Chief Minister dage rang gai lei. Zaine PAMRAme ne sa ze ngkime ze penui ne kiam gai zaine rang gai bei ze Mizoram State sau lu ze penui dei Manipur tat de ra hangge penui ne penui lung di ze tat mak lei dizai na kakleube kedibe pasing gu de lei ze kacheu de lei. Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene chuna Mizoram ge Mizome ziemmena ge kieme penui lung tew ze penui lung ai lak ze nggi gu leime ne du misongga ze la de lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge kakleube kedibe pa ndu ro ma de lei ze PAMRAme ne sa lei. Zaine Manipur ge anui Nagame gu civil society organisation kecham cham bambe Powerful United Naga Council, All Naga Student Association Manipur, zaine Naga People Frontme ne tattibe kepeikeu hezie medai mai ge ngkime ne Kuki tribal hezatme mpuimi mina hangchumme je penui pau ni ra lu ze hetei kebak du gum ze gau rabe lam ge penui lung tewsangbe zaine penui lung ai lak kaksangbe sam peichang gai de lei. Zaine aipau lam gene United Naga Councilme ne Manipur gu government besuitewme ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Ai case chuna tat ze bam ze kelo ze tew nchi himsang ra zaine justice ze kelo ze ngau ra hangge. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Kuki hezatme Delhi ge lungme mata kecham cham tewme student, nurse, doctor zaine ta kedi kedime tewme ne wang herua gai dai ze Jantar Mantar ge nzenai ndikeu hezie 22 kam mai ge protest tew kakdai de lei. Zai chige protest tewbe ge Kuki hezatme ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge desi ibe tew ra hang zaine tew nchi ra zai pampui peupat ra hang ga Manipur gene Kuki hezatme hangge state peipat cham rabe runne de lei ze kacheu de lei. Zaine Kuki hezatme hangge Manipur state gene state ze peipat cham lak zaine du Manipur ge President rule kai lau ze kie ze demand tew de lei ze du kacheu de lei. Aigene namai ndikeu hezie 23 tak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.